emakhaya ofenduna ephuza amazi ngomoya sila ulandelwa nabazingeni kodwa lude likaMashubane. Yes, igama lami mina igama lami mina ukotolude bantu ukotolude mina akambinyelwa bantu akambinyelwa bantu yegotogoto yimu amzozo nyakuzwa kathi uthi bathini le kontaba emnyama. Angabanaki amzozo mfanami lo nyaka sikhuza sijilile bavela abalaphawa labana sibawisela ivalufu pressa. Yes, lo nyaka ngize ngomsebenzi madoda. Shaba boys, the rumba strongest man. Bachele mshana basale belandela ngaloke ngikwenza besebengihlanganela ngaloke ngikwenza besebengitshela umona ngaloke ngikwenza besangithanda indaba ngaloke ngikwenza besebengihlanganela ngaloke ngikwenza besebengitshela umona ngaloke ngikwenza basangithanda indaba. Yes, a foundation. Impossible. Vunguza dlozi. Igela dlozami. Vunguza dlozeli. Igela dlozami. Vunguza dlozeli. Oshani wako shaba igela dlozeli vunguza dlozami igela dlozeli igela dlozami vunguza dlozeli namba laba balisana lento segazini engazala la ngikubethe madoda wasenjalo lingekele omna lingekele webanu lingekele omna lingekele
thatha isikhathi eside. Typer, pressa, shine. Linyekele, wena linyekele. Linyekele, webantu linyekele. Linyekele, wena linyekele. Linyekele, webantu linyekele. Yes, uyabona lo nyaka ngapusha kodondolo kakhulu. Ngidonsa phansi leyo mzila ulandele empopheni unephuza amazwi moya. Kathi Nkosi. Yeso mawaya. Alo Mzozo. Shine Matengwane. Short man Wadumo. Yeso Choba. Linyekele, wena linyekele. Linyekele, webantu linyekele. Linyekele, wena linyekele. Linyekele, webantu linyekele. Yes. John Makwela. EzeENERGY mfana lezi. Faka pressure wena. Ikhali senze ingoma sesihamba zonke indawo sehla siyaphansi lekho lesikhalangeni. Yeso Mr. Mlangeni. Yes, almost it. Nabo bafana bami. Yeso rape. Alo mfundisi. Shano. Yeso mapusta. Fa. Kelvin Joseph. Oh. Panze chambale. Isho ye bukana
nonke bantu bakithi. Njengoba bese sitshilo nje ukuqaleni. Njengoba limbona umfowethu lapha ngihleli laye. Okokuqala sibonga uNkulunkulu onguye owasilethela abazali emhlabeni. Sibe sibonga lakubazali abayiba wasileta emhlabeni. Ubaba omkhulu uFelizwe Masabayi uchisa mhlaba. Siyakubonga mdala kakhulu ngokusiletha emhlabeni nawe usinikeza amandla useseka. Smart girl siyabonga kakhulu mama. Inkosi ukubusise. Wasiletha emhlabeni nanka ama talent esonikezwe uNkulunkulu esesebenza ngawo. Ngibonga kakhulu lo mama uMabhanda onguye umama owangikhulisayo. Bese ngibonga lo mamoyo umama wami omdala noma engasekho nje emhlabeni. Kodwa ke ngithi lapha khona